Ya, kemudian napi? Fayusalli alaihi ila yaumil qiyamati. Kemudian malaikat nike berselawat ganggaan purun sampai hari kiamat, dan selawatnya nike adalah untuk tiang pelungguh sami yang baca selawat. Sekali membaca selawat, langsung jari malaikat. Saq maraq menike ruan kebeleq. Sekali membaca selawat, malik ke jari malaikat dan tetap akan berselawat, tunas ampun sampai hari kiamat. Tiada ada hentinya. Yang pun abot. Gandut gerem berselawat ketika habis sembahyang. Nopo lamun araq kajian bersalam. Lamun ndeq araq, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Habibina wa syafi'ina. Araq sekeq kajian bersalam. Araq sekeq kajian bersalam, wah tutuq dengan Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ndeq lueq kancen berjamaah, lain berselawat. Bagus dengan sekeq jadi makmum. Nah, sekali kena Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli wa sallim alaih. Makhrajnya hilang, pokok baca. Nah. Jadi, berselawatlah dengan mentakzimkan beliau, menghormati ajinin beliau. Maka akan diciptakan yang tepinaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jadi malaikat. Saq malaikat niki tetap dia berselawat, tetap dia tunas ampun sampai hari kiamat. Baca dua kali, malaikat pinaq malaikat, baca lagi, baca lagi, baca lagi. Itu, selawat lagi, selawat lagi, selawat lagi. Gitu. Ila, sareng-sareng berselawat. Allahumma Muhammadin bi'adadi man shalla alaihi. Salli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي. وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا غني يا حميد يا مبدئ يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، واكفني بفضلك عمن سواك. Yang lain nanti di mana saja. Malam Rebu, malam Rabu saq lemaq wantaq Lebaran. Insya Allah, tatiaq hari raya adalah jelo Selasa. Berarti mangkin tanggal 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tetap mulai jalani ibadah puasa semampu dari tanggal 1 sampai tanggal 9. Saq kurang mampu dari tanggal 2 sampai tanggal 9. Saq kurang mampu dari tanggal 3 sampai tanggal 9. Saq kurang mampu tanggal 4 terus. Saq kurang mampu tanggal 9, saq mele mampus dendeq sekali-kali. Saq mampus, saq mampus, dendeq sama sekali. Cuma masalah niki ndeq yaq bahas dan mangkin insyaallah pada majelis ilmu saq lainnya. Dalam kitab tersebut bahwa qil, araq saq tersebut. إن كان بناء المأموم عن يمينه أو شماله وجب الاتصال بحيث لا يبقى ما يسع واقفا. Andin araq due bangunan. Maksudnya adalah bangunan imam kance makmum beda. Mu bangunan niki araq eleq samping kanan atau samping kiri daripada imam. Contoh misalkan meniki. Misalkan niki bangunan. Saran bangunan niki ye bedoe tembok. Ye aran bangunan, lamun ndeq bedoe tembok, lapangan aran. Timaq jaq beratep, pade maraq fadok, pade maraq fadok alias lapangan. Misalkan niki tat berjamaah niki dalem. Sedangkan malik leq sebelah niki araqan malik bangunan. Sebelah kiri atau sebelah kanan. Nah, syaratan ampun yaq sah saq berjamaah sebelah kanan atau sebelah kiri niki adalah napi? Kadin saq nyambung sof, nggih, kadin saq nyambung sof kan, dendeqn bae yaq bekelin. Sampai yaq terpisah di antara bangunan pertama kance bangunan kedua, walaupun seukuran dengan sekeq nganjeng. Jadi kadin nyambung sofnya. Contoh misalkan ya. Contoh misalkan. Dan binte contohan. Oh, menitan contohan. Misal niki bangunan sekeq. Niki malik araq bale bangunan satu. Tuh, malik ti. Atau bangunan sebelah. Nah, imam leq juluan tak niki, niki adalah sof. Kadin sof niki kadin besambung terus kance bangunan leq niki. Den bau yaq teadeq longkangan dari sebelah niki. Kadin sambung. Ye kira kita apan kadin saq besambung وجب الاتصال بحيث لا يبقى ما يسع واقفا. Kadin saq nyambung di antara napi, di antara bangunan. Dari di antara dua bangunan niki ning kanggo ndeq nyambung. Masalah di dalam nanti di belakang dia ngikut. Yang pun kecuali lamun maraq meniki model, jaq niki bukan sebelah kanan. Searah sebelah kanan adalah sebelah kanan imam, sebelah kiri imam yang ada di samping. Lamun wah juk muri, jaq muri aran. Lamun wah juk muri, muri disebut. Baru maniki. Tiang solat niki misalnya. Kalau niki je bukan termasuk bangunan. Ini termasuk hukumnya hukum fadha, hukumnya hukum lapangan. Itu. Nah, lamun sekedar maraq meniki, mun niki araq tengah sembahyang, misalkan harus naraq niki sekeq. Betul. Harus naraq sekeq, iya jalan jaq ketaruhan imam. Ada di dalam doang. Misal ki dinaraq majelis niki. Dinaraq majelisnya niki, side misalkan dinaraq wah. Sekedar niki ta, mari ya sembahyang niki, wajib naraq nganjeng leq lawang makmumnya. Iya jalan yaq wikan, iya jalan yaq ketaon. Musyahadahnya, itu kan musyahadah. Iya jalan yaq saksikan imam adalah dengan cara menyaksikan sof ataupun makmum. Ya pun araq tinggi nganjeng. Berembe misalkan di metu tipaq sembahyang mengalih ke dengan no. Berarti ada rasa ikat sembahyang niki batal? Tidak. Lamun wah tengah sembahyang taoq terjadi masalah maniki, dimaafkan. Yughtafaru fid dawami ma la yughtafaru fil ibtida'i. Uning kaidah fikihnya bahwa dimaafkan ketika sudah berlangsungnya sesuatu apa yang tidak dimaafkan di awal permulaan pegawean. Jadi, ketika sama lamun diaraq nganjeng, dinaraq mem serioq, misalkan, dinaraq mem serioq leq nike, itu beda dia. Hukumnya bahwa nin sah. Kembe, din bau teparan musyahadah imam. Apalagi nak betutup malik. Betutup lawang, prek, bedengar berjamaah di dalam, mun niki kita mesaq. Ndeq berjamaah niki kembe nyeke manti buat sabu teri. Itu dia. Nyeke manti buat sabu teri. Kecuali itu adalah, kecuali lamun leq masjid. Lamun leq masjid jaq mbe tong berjamaah. Imam tu jelok mesaq pelinggih misalkan tu muri, bucu muri taoq nyesah. Pokok mendengah unin imam, pokok meketaon gerakan imam, selesai. Lamun leq masjid, lamun selain masjid beda. Beda hukumnya. Kembe. Karena masjid niki adalah dibangun lil ibadah, lil jamaah. Dibangun untuk sholat, dibangun untuk ibadah, dibangun untuk berjamaah. Ya pun mbe tong berjamaah bau sah. Cuma lamun mendeq tame juk sof, dia mauq pahale sof. Saran pahale sof nike, ndeq napa bakso. Itu saran pahale sof, ade miaq wikan, ade miaq ketaon. Berembe kehebat, berembe kebagus, ma fi sofil awal. Ya? Napi saq terkandung, napi saq araq leq sof pertama. Itu. Nabi kan bebaos, Nabi, ande-ande ni wikan, ande-ande ni ketaon, ma fi sofil awal, napi saq terkandung di sof pertama, si kehebat, si kebagus. La'atauhuma walau habwan. Pasti pada ia berebut, walaupun ia pasti ia berebut, pasti ia pada saling jelek-jelek maniki, walaupun ia merakak cara ia pitu ia boyak. Laguq lamun jangke tejujul yang sof pertama dia milih. Eh, anu besidu beda cocok aku. Cocok kau jadi maling mana? Lamun bab-bab kebaikan ite pacodol. Lamun bab-bab kebagusan ite pesongel. Papa tesatu panyilan. Yang papa zikir panyil, papa tesatu supak. Ya, papahan saq dunia, papahan saq leq akhirat gerantang jarin. Papa leq akhirat gerantang panyil. Papahan leq dunia cupak. Jadi saf pertama kadit rakus. Juru mati no berminta kadit mau. Si hebat, si kebagus. Safnya itu, para saf. Ya ampun, kembali masalah saq baruq. Nah, jadi niki dalem tu dengan berjamaah, nggih. Memisal niki dua tahun jemaah. Apa biasa misalkan harus sembiak ni araq nganjeng binaq ain sini. Lamun binaqnya ada di belakang imam, lamun di samping imam, wajib penyambung saf. Dibedakan, lamun leq muri atau lamun leq samping. Lamun leq samping harus nyambung safnya. Untuk menyambung saf niki harus saf. Terserah barang leq dalem malik meresap, misalkan laguq wantaq tersambung. Sambung menyambung menjadi satu, itulah saf orang sholat. Isiq kehebat, siq keluas tetekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran pahala. Pahala jamaah, pahala sholat. Nya pun lamun akhirat ya cupakan sekediq mana. Cupakan sekediq. Sampai-sampai Habib Ibrahim Smith, Habib Zain, ya, Ibrahim Smith berbahasa beliau, "Law lam yakun fi sholatil jama'ati illa fadilatut ta'min khalfal imami lakafah." Ande-anden basen beliau, ndeq naraq tambiaq mauq leq sholat jamaah kecuali hanya sekedar kelebihan ambiaq kena amin doang leq sembahyang. Lakafah, nyadang wasil. Ande-ande enggak-enggak antum yang mau hanya sekadar yang mau kelebihan dalam membaca amin dalam sholat berjamaah, lakafah, nyadang. Cukup. Sekarang ketok lah. Nyambung keluarga sila. Mumpung masih teicanin saran umur, teicanin saran kesempatan, pergunakanlah kesempatan, pergunakanlah pecen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samaraq maniki ruen kemuraan. Maraq maniki tadah ruen ke luas tetekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama dalam pelaksanaan sembahyang jamaah, sembahyang lueq kance maniki. Ya sekali, laguq lamun bangunan niki leq samping, itu leq samping, berarti harus sap niki nyambung. Atau samping kiri nyambung dulu, nah itu dia. Nah, dia tembak lah itulah dia. Lamun leq muri taon cukup, ande naq araq leq lawang sekeq sembahyang. Ijalan ya ketaon berembirun gerakan ataupun ijalan ya seriuk imam. Itu. Lamun berempat jadi sah. Berempat lawang, mun gam jauh di dalam, mun niki tam sembahyang. Kembeq sembahyang tu? Anu, berjamaah kedong harus datang baru. Nggih, Ustaz Sarim, nggih, Ustaz. Jadi. Ustaz Bungul. Ya, kendingan berang sinodor leq batu. Ndeq karena ilmu. Pada maraq leq niki nggih. Adeq tiang sembahyang leq niki kan. Niki tek sembahyang. Niki tek sembahyang. Maraq berjamaah leq dalem, misalkan nike dalem tao sembahyang, ndeq sah hukuman niki dalem. Itu kan. Adeq Haikal misal. Bil Haikal tu. Mbe? Oh. Ada ni misal ni. Contoh. Ada niki tek sembahyang. Wah, penuh pul, dateng atep dengan berjemaah. Terus mau nia tame Haikal misal kali kasur ton tedem no. Sambil saq tenduk-tenduk dia mentahiyat, langsung milu tahiyat, "Assalamualaikum." Jadi lamun berjamaah ini ke dalam ndeq sah. Kembeq tiang murian tao ke. Ndeq sah. Soal berembe tena boyaq imam. Ndeq bau. Kecuali kaq sembahyang. Ini niki. Di dalam. Itu baru bisa. Lamun niki tao tin muri, jadi bau sembahyang di dalam. Karena istitraq mencari imam. Jalan imam di nini. Berembe tena sembahyang beh untuk imam beterhalang siq tembok muni di dalam. Jadi, yang dimaksud dengan lamun tahan isiq tembok adalah saq maniki modelnya, berarti ndeq sah. Lamun niki kita araq lawangan niki, boleh. Laguq kadit jelas tiang araq juluan lawang, tao ke batang. Lamun pat di lawang maniki jaq, no. Berarti lamun sembahyang ya harus sugul haika. Dia bau sembahyang tu kasur. Ada jemaah misalkan di dalam. Siaran kemulia, siaran kehebatan sembahyang niki. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bebaos beliau, "Idza kabbara al-'abdu lis-salati, yaqulu Allahu ta'ala lil malaikati." Apabila seorang hamba, apabila tiang pelungguh sami sembahyang, apabila tiang pelungguh sami mulai membaca takbiratul ihram, timet kena doang, Allahu Akbar. Apa? Allahu Akbar. Dia metoh mulai doang sembahyang. Dia metoh mulai doang ucap Allahu Akbar. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik ojok malaikat. Napi manik Allah Ta'ala, "Irfa'u dzunuba abdi an raqabatihi." Hai malaikat, malaikat-malaikatku, manik Allah, cabutanak, angkatanak dosen panjak saq tie leq kenekoq kene leq angkat. Tecabut dosa niki mulai leq kenekoq niki tangkat tetembut. Ha, leq maraq mun araq idap manike berarti kelambi sai dipaku. Ya. Jadi maraq, oh iya, dia pernah tecabut dosa ni gitu ni. Tahu tak kelambi terurut menyingga. Muka bakal malaikat. Udah kata apa ente? Hatta ya'budani tahiran. Sampai panjak tie dendeq bae sembah aku dalam keadaan berdosa. Demet kena Allahu Akbar doang, wah tecabut dosa selapuq. Leq mulai potong kungkuq, tecabut siq malaikat. Leq kangkok telin, kenekok telin cabut. Apa? Ha, leq kenekok telin cabut. Sampai bersih. Sampai panjak tie dendeq bae sembah aku dalam kondisi araq dosa yang jauh, manik Allah. Terus, "Fata'khudhul malaikatu dzunuba kullaha." Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala manikan malaikat. Mulai malaikat nike mencabut dosa nike sampai seluruh dosanya tercabut. Dia putus kungkung dosa apapun nike tercabut semuanya. Seret. Fa idza faragal 'abdu minas salati, demen wah selesai doang. Demen tiang pelungguh sami senamian selesai melaksanakan salat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Demen wah selesai doang, taqulul malaikatu, langsung bemanik para malaikat saq baruq tukang cabut nike. Ya Rabbana anu'iduha alaihi. Ya Allah, ya Rabbi, dosa saq baruq niki sampun aku cabut. Ya petulaken malik mangkin. Ya Quran mangkin dosa-dosa niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya malaikati la yaliqu bi karami illal afwa qad ghafartu khatayahu." Eh, malaikat, la yaliqu bi karami illal afwa. Den cocok, den pantas dengan kemuliaanku kecuali adalah napi, adalah yak maapanan panjak tie, qad ghafartu khatayahu. Aku, manik Allah, wah taq ampuni dosa salaqan saq sembahyang tie. Isiq kemuliaan niki. Isiq kehebatnya. Nah, apalagi tie sembahyang dengan secara berjamaah. Itu akan lebih menguntungkan. Ndeq jaq tao yaq khusyuk sembahyang mesaq, kumpul gamaq kance dengan lain. Adeq aiq bebeleng, baut suci aiq bebeleng, lamet kumpul kance aiq saq lueq. Campur diriq kance aiq lueq. Mbe aiq bebeleng sember, nggih. Apakah aiq bebeleng niki bau ndeq jari suci? Baun. Apakah aiq bebeleng niki bau ndeq jari bergune? Baun. Apakah aiq bebeleng niki bau ndeq kadu berwudu? Baun. Caren berembe? Besopoq, campur kance aiq saq beleq. Jauq aiq beleng saq sember baruq jok embung. Lepas leq embung. Malik bebait sember, hatam kerah, hatam keteh aiq bebeleng baruq. Bau kadu niki. Napi maksudnya? Lamun ini kena entam gaweq sembahyang, menghayal A, menghayal B, gabungkanlah diri, berjamaahlah kance dengan lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha yanzuru awwalan ilal imami, fa in ra'a fihi ahliyatan lirrahmati rahimallahu wa rahima baqil musallin." Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanzuru awwalan ilal imami, mula-mula, paling utama, paling pertame saq yang serminan siq Allah Ta'ala adalah imam. Saq paling julu saq yang serminan siq Allah Ta'ala dengan berjamaah adalah imam. Yapun imam itu adalah wafdukum, adalah delegasi kalian. Dalam hadis Nabi selainan, imam adalah wafdukum, adalah utusan, juru bicara pelungguh sami senamian. Saq paling julu yang serminan isiq Allah Ta'ala adalah imam. Yang pun imam ye bedoe kriteria. Tidak sembarangan. Bahkan bukan nafsu, bahkan bukan keturunan dengan saq cocok jari imam. Ya. Ndeq nape dia mena keturunan jari imam, bukan terus-terus jari imam. Tidak. Lamun alim, alangkah baiknya. Lamun araq tan tao, tidak boleh menjadi imam. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang cingakin, yang serminan awalnya adalah dengan saq jari imam. Fa in ra'a fihi ahliyatil rahmah. Anden yaq serminan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, imam nike memang paut cocok, pantes yaq terima karunia rahmat. Imamnya pacu, imamnya alim, imamnya pantes nyandang, cocok ke yaq terima rahmat, rahimahullahu, imam nike paling julu yaq terahmati siq Allah Ta'ala. Apakah makmum-makmum selainan ndeqn mauq bagian? Karena hanya imam doang yaq mauq, imam doang yaq pulih. Anden imam nike ahliyah, menjadi ahli, saq paut, saq cocok yaq terima rahmat Allah. Mauq tetebing rahmat Allah Ta'ala imam. Wa rahima baqil musallin. Yang terahmati siq Deside Allah Ta'ala. Sai jaq juaq sembahyang leq muri niki yang mauq pade maraq rue rahmat saq mauq siq imam. Yang pun maraq matur baruq. Anden miaq jari aiq beleng irup. Anden nyeke sembahyang ndeq tiniq khusyuk. Anden tiaq sembahyang masih kurang. Gabungkanlah diri dengan orang banyak. Gabungkanlah diri dalam keberjamahan. Aiq bebeleng, ndeq tao kadun, ya kembe-kembe, dendeq mekadun naq mopoq, dendeq mekadun naq besikat. Ya tetiur-tiur doang aiq bebeleng doang, wah nyanter isiq ndeq demen. Laguq silaq. Kenyeken aiq bebeleng besopoq kance aiq beleq, hukumnya engkah teparan aiq bebeleng, tetapi adalah suci, menyucikan. Berarti andai tande kulu, andai tande ini khusyuk dalam pelaksanaan solat, ontaq teitung siq Allah Ta'ala. Mauq rahmat, kalaulah imam niki dirahmati. Imam temang ngelamun hari muri. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Mesam amin unim tu muri. Mauq merahmat itu. Yang pun paling tuq, paling yen adalah Allah membukakan hati untuk beramal baik. Enggak. Lamun kesehatan, anu sehat dong manusia mangkin. Lamun pete sangun manusia mangkin, cukup sangun manusia mangkin. Den bih apa isi. Namun tapi itu tadah ruan kemolah, anu molah manusia mangkin. Den harap maraq dengan toq laeq saya lalu Bande pupaq dateng Penaban, dateng Gerono, dateng Ngawis. Mangkin timaq Ngawis dateng Lembar kan mobil kadu. Masih kaput beli entu warung. Temu lain jam gemes mau beli masih kaput no. Temu Ngawis. Elang Ambon doang. Ah? Apa? Ah, bantu dia mas selesai. Mulangan pokok bedait ni. Begoncang ida pelak niki dah. Laguq alhamdulillah agak sehat ida apa niki. Dapat latihan. Dia nini lah motor bedait seberat ni. Ini tanda-tanda dengan saling tunah kangen. Sekedar imam doang yang terahmati. Yang terahmati selapuq walaupun nguam-nguam leq muri. Oh, boleh tu. Muni beres unin temuri, mau merahmat gara-gara imam. Yang pun imam nike perlu tepilih. Perlu tepilih imam, imam-imam yang baik. Mudah-mudahan imam nike mau rahmat, seluruh daripada makmum nike mau rahmat. Wa illam takun fihi ahliyatun, kira-kira misalkan imam nike pas tercermin siq Deside Allah Ta'ala nin paun nin cocok kamu rahmat. Menghayalan ni jadi imam. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجدك يتيما فآوى. Uni. Ndeq kena alam yaj'al kaidahum, alam yajidka yatiman fa'awa. Uni. Tapi itu teboyaq-boyaq, teperhatian, tecingakin siq Allah Ta'ala nin cocok ya mau rahmat imam niki, imam berkili. Yanzuru ila man ala yaminil imam. Yang serminan siq Allah Ta'ala sai makmum, makmum saq araq inaq kanan imam. Itu kan. Lamun kanti araq inaq kanan makmum niki dengan hebat. Ia mau rahmat, mana-mana sekeq. Tekican rahmat makmum saq araq leq kanan niki. Muq selapuq dengan saq araq niki pun mau rahmat malik gara-gara makmum saq khusyuk niki. Muq berembe temaq milih malik. Teboyaq-boyaq leq kanan selapuq menghayal doang. Ndaraq kulu. No baru-baruan putus, no baru-baruan teterimaq suratan, no baru-baru tebeng nomor. Saq no sekeq anti baru naq nelpon mati HP. Napa bae kena no neq nelpon. No baru sekeq no ndeq balas chat lo neq klemaq. Kembeqen anu beli ndeq chat tepung terigu. Teboyaq tangan kiri ni, teboyaq malik tu. Lah kiri ni mantep parah sekediq. Teboyaq. Teboyaq tangan kiri, tangan kiri imam tu teboyaq. Lamun tedait tu, summa man ala yasari. Lamun tedait leq lengan kiri. Apa? Ha. Araq nentu saq khusyuk, den tergoda. Betul-betul wah asli angan. Hubungan solah, kepengan araq, mari baru nikah ke manok. Kebagus penyembahyangan. Oi, khusyuk meni. Mau rahmat, saq lengan kanan, saq lengan kiri, tebeng rahmat nia, teica rahmat mesaq, seluruh dengan saq sembahyang pun mau malik. Leq saf pertama, ndeq naraq malik itu, lengan kiri galoan malik. Tala temaku lepek. Saq sebelah no malik keno, beh tengkul awis ni mempikir. Kasebeke no, araq bae masalah, kata. Teboyaq leq saf kedua. Meno terus. Saf kedua, araq sekican rahmat, mau rahmat, selapuqan mau rahmat. Teboyaq saf kedua, kosong masih temuri. Pade berat doang selapuqan. Teboyaq saf ketelu, sampai saf keempat, saf kelima. Lamun araq, salah sopoq di rata saf sembahyang niki araq doang sekeq dengan saq tekican rahmat. Maka dengan niki tekican rahmat siq Allah Ta'ala. Seluruh dengan saq sembahyang milu, nah tu haq nguam-nguam niki mau rahmat Allah. Mau rahmat Allah. Mande misalkan leq imam sampai makmum selapuq ndaraq kena. Imam meno masih. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajada kodok. Dia terkena wajadaka dhallan fahada. Ala boleh apa? Wa wajada kodok. Ndeq wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajada kodok. Araq. Makmum pun menu selapuq ndeq kulu kena. Fa illam yajid fihim ahliyatan. Lamun ndeq araq bae sekeq sepelang ndeq naraq cocok keq tewing rahmat kena selapuq berkili. Selapuq ndeq kena. Rahimahullahu bijtima'ihim. Yang tekica rahmat entan saq bekumpul niki jelas mauq rahmat. Alhamdulillah. Entan saq bekubur nike, entan yaq mauq rahmat. Entan saq berjamaah nike, ie jalan yaq tekica rahmat kalau kehusyuan solatnya enggak dapat. Apa ni lagu no? Mau apa lagi tu? Apa? Apa yang kau mau? Mau apa lagi no? Coba kau tanyakan, coba kau pikirkan, semua Allah sudah berikan. Coba kau pikirkan, coba kau tanyakan. Sampai di sini. Lemaq biasa sambung malik, insya Allah mudah lebih sehat. Udah lebih sehat karena niki lawan baru ya, silakan mulai berpuasa mulai besok. Lemaq insya Allah lemaq biar singgung-singgung kesolahan, kekuatan, kebagusan, terutama masalah ibadah puasa sampai tanggal 9 hari Arafah. Ya. Memakin enggak nikah kia iring. Mudah-mudahan saq tekican kekuatan, tekican inayahnya Allah dalam melaksanakan titah perintah, dalam melaksanakan napi tadahru tasa kewajiban sebagai hamba Allah. Syukur saq jari hamba Allah, ndeq jari hamba harta benda, ndeq jari hamba pegawean, ndeq jari hamba napi jaq juaq selain Allah atau napi lagi hamba syaitan. Syukur saq jari hamba Allah. Nggih. Tutup dengan bacaan surah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.